Melek günlüğü. Sevgili günlük. Hayatta bir şeyin olacağı varsa o olur. Hayatta caddeler ve köprüler kapatılabilir. İnsanın kaç kafası var ve bir gömlek boynuna nasıl sığıyor hepsi aynı sabahta şaşırıyorum bazen. Sonra ben de herkes gibi sanki hiçbir şey olmamış gibi yapıyorum. Gülümsenenlerdenim. Neyim komik hakikaten bilmiyorum. Boyum mu çok kısa, çok mu talihsiz bir görüntüm var ki bu komik geliyor insanlara. Ben somurtuyorum ama sonra dayanamıyorum. Çabucak unutuverdiğim bir dolu şey var hayatımda. Oysa evden çıkarken yemin ediyorum gülümsememek için. Neden dargın olduğumu hatırlamıyorum. Kendime çok kırgınım. Daha sert bir çehre için kaşlarımı çarpık yapıyorum. Daha gri şeyler giyiyorum ama ne yaparsam yapayım beceremiyorum başka biri olmayı. Bazen parmaklarımın ucunda zıplayasım oluyor. Kendime ben de çok şaşırıyorum. Bir gün yemek yemeyi eksilttim, hafifledim. Bu sefer de dengem bozuldu. Rüzgarı hissediyorum, içim ferahlıyor. Yürüyorum boydan boya her şeyi. Bir ayrılığı yürüyorum mesela hayatımdan. Çok haksız buluyorum kendimi. Sonra kafamı kaldırıp insanlara bakıyorum. Sanki herkes başka gibi. Yaşamayı öğrenmişler işte diyorum. Öyle bir adam gördüm ki kocamandı ama benden zayıf sanıyordu kendini. Kuğu gibi süzülüyordu kalabalığın arasında. Öyle bir kadın gördüm ki çok çirkindi ama hiç çirkin değilmiş gibiydi. Ona bakmaya çekindim. Herkes adımı biliyor sanıyorum bazen. Bir gün anladım insanlar rahatlamak için bağırıyorlar. Bu çok güzel bir şey. Yalnızları aralarına almadıkları çok belli ama. Ben onlardan beni tanırlar diye korkuyorum. Bir anda kalabalık yarılmasın diye aralarına giremiyorum. Annem melek uğursuzluğu var sende derdi bana. Hiç anlamadım ne demek olduğunu bunun. Bugüne kadar hiç şansım iyi gitmedi. Bir gün öğlendi, hava çok sıcaktı. Ben çıktığım için böyle oldu diye düşündüm. İnsanlar terliyordu. İnsanlara bunu yaptığım için utandım. O gün bitmek bilmedi. Bir yerde duydum bütün çocuklar salak olduklarına ikna olurlarmış. Ben yalnızım zannediyordum. Çok sevindim bunu öğrenince ama öyle değilmiş. Herkes o kadar akıllı ki. Demek ki bir şey oldu bilmiyorum. Galiba ben kaba kulak geçiriyordum. Bir hafta evdeydim, okula gitmemiştim işte. İşte o zaman bir şey olmuş olmalı. Sadece ben salak olarak kaldım. Bir keresinde doktora gitmişiz. Bir şey çıkmadı. Bir keresinde bir kitap yazmıştım. Kimse okumadı. Güzel değilmiş dediler. Bir keresinde aşık olmuştum. Her sabah aynı şeyi düşündüm ilk defa. Sonra kendimi unuttum azıcık. O zamanlar iyiydim. Bir keresinde annem bana senin melek gibi kalbin var dedi. Ne demek istediğini anlamadım. Annem ölmeseydi belki daha iyi olurdum. Şimdi bazen param olmuyor. Üzülmüyorum. Eve gelip zeytin yiyorum. Bir keresinde yalan söylemek istedim. Olmadı. Sonra sustum. Hep sustum. Dua ediyorum hem de her gece. Sabahları ne istediğimi hep unutuyorum. Salak olmasam bir çaresini bulup insanları mutlu edebilirdim. Köpekler ve kuşları çok seviyorum. Beni ne zaman görseler yanıma geliyorlar, tepemde uçuyorlar. Herkes çok şaşırıyor. Ben alışığım. Sonra utanıp eve kaçıyorum. Hepsi bu kadar. Keşke ilginç serüvenler yaşayabilseydim. O zaman daha uzun yazabilirdim. Lütfen beni affet sevgili günüm.